tātou te whiwhia o whalofa mwhatalofa ni mai moanga le tātou atunu, ai meso le tātou e kālesia, ia ma tātou pāanga o loo mai mo mai atunu e maulunga le tātou penga te whailangi. Ia le nea fiafi, ia leo o tātou taunuu mai le amtanga o tātou porkarami le vai aspa ia o le sao tupulanga Autalavoa ma o ngā sā, moli foi le whiau o le seta, ia e ala i le Tauvaga Faaevagelia whataurua ma le sunga ia tā. Wa ia le tātou porkarami le nea fiafi, ia, ma lor se po manu. Ia, so fo maua le ataua, tāla whatu fo i le mai mo mai se o tātou atunu o Samoa, mai se le pa ia o le kālesia, ia wa lava ia le whaataua ina o le nefo i vai tau, le maliu mo le toitu o se o tātou whaolo Yesu Keriso, ia ona o le nefo i vai tau, ia o tātou whamanatuina. Ia, mo le sila fia le mai moanga le tātou atunu ia o leo le ato mua ia le sunga le whawhiangainga. Ia tā whae ia malfatua ia vai lei, ia mo le amataino le tātou porkarami le nea fiafi. Le i tuatu le avanoa i le sunga i le whawhiangainga ma le pai le Autalavoa, o moa na whaailoa ia le tātou langolango autu, ia pe ona mai mo mai se o tātou atunu o le nei porkarami, ia o loo mai le tau au o le ofisa o komisi o whainga palota, ia wālawa ia lau mai moanga i le tātou porkalame o le vai aspa ia. Ia, au si mai loa le se sila mai moa, le ua fau mai le sā, le sunga, le whawhiangainga, ma le whalitua, ia e meso le haonga sā, ma le Autalavoa, ma whalevau.
Ia ua matangofie ia le taumawhainga le sunga la whenga inga ia tā whai ma le whalitua. That's a sila. Tā. Le mai mo mo stato watu i o le patoa matal pukala. So le o ese fo ia la tawa ai le I tapitanga sunga I whawhenga inga me so le Autalavoa mo le anga sa Faaevagelia. Sa o ia le sa o la utala le na whai atu ia auto. Le o tamala ia le whamoe moe o sunga I whawhenga inga ma Autalavoa. Na tō leo folfoli mai le sunga I whawhenga inga ia sa kai. Ma le whalitua ia lei. Ia ma le anga sa ma le Autalavoa lalo maua. Ese foi la ia le matau atu tapenanga lalo maua. Ia se tatou tulu mata ia. Ia whauau le mai moanga tatou atu.
kuang. Ia ua whafunga manino ia mai mo ko sa tātou atu. Ia ile tāpinanga matangofia le sunga le whawhenga ia sakaio. Ia malwhatua ia lei, ai mai seo le aonga sama le Autalavoa wala mau. Ia peo na moni mawina le nefiaf. Sel tūlanga le o vai e tātou whamoe le vai spa ia le atau. Ile dawa tāpena o Autalavoa ma aonga sa e pefu on tātou moni mawina. Lea wa mai atu ia le Autalavoa whalvau, ale hua mai atu ia le tapenanga lalmong e se hoi lal matango fio o suia inga o anga fo ima pespesenga o Faaevagelia ia e momoli mai ai le feau o le vaespa ia tulanga le na pena whailoa le maru le tu o le tātou por kalamene e le o tamala ia sunga i whawhenga ia mawhaitua ia ao le manatu maurunga ia momoli ai le feau o le set. Ia o pe ai o finangalo ia le feau. Ima liu ma te tuman malo tātou e Jesu Christ. Ia o le whailawa ona au inatu le nei whamoe ia ona o le lango mai a le Official Commission whainga pālota. Ia o wālawa le tautuaina ia meise o le whamoe pe ona iei le vaiaspa ia lewa e mai mua mai ai e pe ona iei le lato ana watau. Ia o le tourist talaina o seo tātou atunu ia wāle sāuni atu whainga pālota o le lua afe lua sifumu leona. Ia, manatua le awhesing tātou marolonga pupu ia moniso tātou whasalonga whakisinisi, tue tali mai, e whau au tātou por kalame le vaiaspa ia.